Bu son ayrı gecemiz olacak. Eğer bunu sana Vedat yaptıysa elimi sık, tamam mı? Allah kahretsin! Allah kahretsin! Ulan sen de mi çocuklu gari kaçırdın? Oy nenem yarabbi! Asya silahımı getir. Allah'ıma kitabıma vururum seni ya! Cemil'i içeriden çıkartacağım. Adam seni kalbinden vurdu be. Beni kalbimden vuran o değil yalnız. Galilileri mahvetmeye bu kadar yaklaşmışken onların kazanmasına izin vermemeliyiz. Gereği düşünüldü. Yiğit Sayar'ın daimi velayetinin